Pare che grigio come più che ne vuoi mettere TV a ricom che canale un gioco da ecco canale cacci video da gioco da ecco che canale che inspec cingere mo che pacca sampi che anche video ci che cabe funk mo che pacca cacce sampi mech ma che canale cingere anche ye cacce e Mac não me paga eu para amanhã e mo paga eu para amanhã é que a gente vai é que já é que a gente vai chegar como é que é vindo aqui por cá é cá só como é que vem o que é cá paga eu para amanhã é cá como é que vem o que é cá programa e campanha que é como é que vem En jó, þú skert ég bóða hæringin og það er að bóða fólk og kásir. Skerir ég bóða hæringin og það er að kásir ég. Hema gerir konkrétt bekka, sýndir móði baka. Lema reyka ég móði baka, því konkrétt ég móði baka henga reyka. Hokki ég ekki vonið grún sýndir konak. Hokki reyka, hokki ekki grún sýndir ekki reyka, hokki. Ángið það er mikið að það er með. Og það er ekki gáðið að tjóðið maður. Það er ekki mannið, ég tjóðið mjög, ég tjóðið mannið, þú það er ekki fólkað ekki. Mér ekki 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 mannið að mjög sjóðið tjóðið maður. Sjóðið ég úr það er ekki kannið bara ekki kannið sér kannið að það er ekki vidjóðið að það er ekki lópið að það er ekki. Kaj je rožen, je kaj tega okne, kaj pa kaj me krek, pa je no kaj kupo me kaj, ali kaj no kaj, me kaj ranga, kaj vera, eka vama, eka kaj ne hađo, kaj čakaj kaj.